Hey, kwaze kwakuninzi bethunane okwenzikileyo ku-episode 3 wezingane zesithembu season 3 apho ke besibona uTirelo efika eMzumbe kunye nonyana wakhe uSingabakho, unyana wakhe Nompumelelo. And then ke bathe xa befika eMzumbe bafikela kutata uMosamseleku, umayeni ke kuthiwa ebesemsebenzini. Bathetha ke uTirelo wachaza uba hey, hayi yena kafuna uhlala eMzumbe mntakabawo uyi-city girl. So uMpumelelo wabethetha notata uMosamseleku bemxelela uba kaloku akazukwazi uba athi engumakoti efika nje abe sefuna uhlala edolophini. Wachaza ke yena kuTirelo uba kwaMpumelelo nje akakuthandi eMzumbe, akahlali eMzumbe. Kwathi uMpumelelo funeka ehleli eMzumbe. But ke ngoku kuyo yonke loo nto leyo bethunani ke kaTirelo ongafuna uhlala eMzumbe, into endethusileyo ngeyoba uTirelo uye wachaza xa kube kuboniswa i-preview ye-episode ezayo, episode 4, ethetha notata uMosamseleku ngoba siyazi mosiba uzawuba ne-meeting notata uMosamseleku. Wamxelela utata uMosamseleku uba uMpumelelo ukhe angabhatali i-child maintenance. Wabe echaza ke noba kwayena akamenzeli nto, watsho esitsho noba uMpumelelo uba busy namantombazana, ukhupha amantombazana akhe, meaning imali ikhona yona because kaloku ukhupha intombazana uya kwi-restaurant ubhatala iplate yokutya and stuff like that. Mhlawumbi zikhona ke into azibonileyo njengoba siyazi ke ba nasefowunini kaMpumelelo ebekhe wayicofa. So uthi ukhe angabhatali i-child support. And ke uTirelo bekhe wachaza xa besibona kwi-preview ezingane zesithembu esithi hey, mama yakhe kodwa uskeptical ngoMpumelelo xa echaza uMpumelelo uba ufuna uyovela kowabo. Now ndiya-understanda ke ngokuba why makaTirelo ezaba skeptical. Umntu oyiswa kwakukondla full time agqiba afuna ulobola afuna ukutshata, uzawuba njani emtshatweni xa esoyiswa kukondla umntana, xa esoyiswa kuthenga ii-pampers namabisi. Hey, hayi ndiye ndadisappointed and ndaqomba ndinewarna for uTirelo uba uyavuma utshata noMpumelelo phofu uyazibona uba uzifaka entweni, uyazibona utshata nomntu oyiswa kwakukondla umntana, wenza ntoni? And nawe uyatsho uba lo mntu akho nto akwenzela yona. Tata uMosamseleku ebethukile mntakabawo ekhuphe amehlo. Ndathi he, I wonder eKapa uyayithumelana imali uMpumelelo ukondla abantwana bakaVuyokazi. Yho, ndinepicture kamayeni bethunane ebukele yonke le nto inoba uthi he wanda nditheni. Ndiyakhumbula ethetha naye kwaMpumelelo esithi uMpumelelo usemncinci khawukhe ukhule, esithi uMpumelelo angathi noba konakele into encinci emotweni athule athi cwaka wena uhambe uyoqhuba imoto, angakhange atsho woyiswa zizinto ezincinci apha endlini. So uzayithini le nto afuna uyenza yobe etshata? Uzawutshata ajike aba bantu abatshatileyo babeyingxaki kwakuye. Noba uthi jongani ke ngoku niyabona. Anyways, khanitsho bethunani uba nina nicinge ntoni ngale episode yoba uTirelo esithi yena akafuni uyohlala eMzumbe kwaye uMpumelelo uthi akabhatali i-child support. Umamgobhozi, ndabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.